Привет, она вот на очки что идут, когда лошадь уже то. Ё. Алмо ты дока розита. Давай. Саваш, худеш, вот он без мамат. Беди кусо. Ди прозатор юга. Кую? Ди прозатор. Синтезатор боя. Ха. Аюга. Саваш, хозош мамат хой. Окей, кам ба то соно коло маяла. Что перу, что му. Энти. Шухан даю чуш, слов догадуй. Да не, брат, коло зя, когда да вот тут я не стыга. Гес планиш моя ты туда. Куда хочешь, гес туа. Зраб, все солешо. Когда سيندري بس ولا الله حداجي توش تزوجك إذا قاعد ما تعمل الله صح سيا سيندري شو فجأة برات كذا لا تسليهم كذا دعوة ديشون. أيوه ها. وين قاعد يطلع خرير برتال يا رينا يوم سواش. هاي تلجيم تو أم بيتلسوك ها أشكيش دون. هر جيرز دون. جالس يوش جالس وقاعد شو الله يخير صبر ديت. خرير أشكيش تيجي دوك يتوهم بيش يوم. تركي كده دين حلقة تديك ويجري بوسة تصور عديه سوادي تمر زوج إيش ده أهلي وان درت فرد ده لوزر درت إيش ده أو ديك دو تعرف بلا. عديليش إيش عديليش حاول يرجع كده أنت تكوش لوز. Портал Арена — это виртуальный клуб, где ты можешь собраться с друзьями и близкими, провести незабываемое время. Самая реалистичная игра и самые современные очки в Портал VR. Главное — позвонить нам и забронировать время заранее. И да, до конца этого месяца цены на сеансы игр